Ma dia pak di tanah rantau. Ma dia pak na di korong kampung. Kau ingin apa jo album Siril Asmara? Ketiklah YouTube Sinar Padang official, boleh ketemu sama Sirin Asmara. Allah di ujung anak tanah tumbuh pisang malang di ujung anak tanah. Orek la manja la larang jauh jalan laju orek la manja la larang rantau oh jalan laju oh di karang sijarap kambang oh menjadi lakabai Hokok salah lama larang rantau hola sakali koe
Oh tolong tolong larang jauh Oh la tolong Oh Elianata mudianata kiaka mana berimbo Oh karano badan kawa kok salah maaf sekali Bidua japun pandayuang japun menonsong angin selatan lape ke pulau 23 Oh ampun baribu kali ampun nanta tasabui kana bukan ampun kapado nambasa Amo Gadang air di sungai landai terandam langkok tepi bana Obat kaba bukan pintar jo pandai Perintang apa nama dangangat Tuhan Okok jadi badan maramba dicancang tangga dua cancang ditingke tangga dua tingke diambil sado nambah bungo dilurat tu gali padi Okarano kamangarang kaba kalau diantang namu panjang kalau dipunta namu pendek sekadar kapaguno untuk apa sebulan kini Tuhan Hari pagi orang babi dua lalu kalawitan jamodi anak rang dia lai siaka bana berimbo bulia nak jalan ke kagurun Oh seri abi cerita masuk kabak mulai to jalankan to sabui kejadian di daerah kota Dumai apa namo judul curito di ganyang dolar Singapura Pak Oh kagurun awak kagurun anaknya orang dilalang yo babayo dolar Singapura laki nanjang awe Hola dapet tabuang
Oto sabwe tampe kejadian terjadi di daerah Dumai ko daerah Lawe. Di mana tampe kejadian dak bara jauh dari simpang lampu merah. Ondak bara jauh dari simpang lampu merah. Di sinan tampe kejadian menurut sejarah diterima bapokok mako menjadi bahasa mako bamulo. Obaanyo asa curitonyo adalah orang nambah duo, orang baduo laki bini namparampuan orang Melayu kota Dumai na laki-laki anak so. Oh lo pa na laki-lakinya orang Solo tapi semantang orang Solo kampung halaman dan tak tahu ayah jo mandinya ndak jale namo saja kampung di Solo awak umpamo anak dagang ba itu inyo na laki-laki. Oh kalau naninyo nampak dusi aslinya orang Melayu daerah Dumai di sinan tampeknya kok dipandang itu sejarah dahulunya Tuhan. Oh itu sejarah dahulunya to sabui galajo namonyo iolah orang nambah duo sia namonyo namparampuan banamo Ayu Lestari Ayu panggilan dari kawan dangadang tari baimbawan ba itu kalau kok diliek kok dicaliek namparampuan sia ko galajo namonyo yo siapo galajo namo agak di badan namu dotu banamo si buyong idil Tuan. Oh banamonyo si buyong idil antaro idil jo Ayu Lestari salamo inyo baturutan dek lamo bakalamuan batahunan inyo baturutan dapek lah anak seturang. Oh dicali anak nanado laki-laki Ayu Lestari namo mandenyo sidil namo bapaknyo anak nanado laki-laki. Oh siako galajo namonyo amandenyo orang Melayu bapaknyo datang dari Minang siako gala namo anak banamo Uyuang si Susanto Tuan. Banamo inyo buyong Susanto anto panggilannya dari mande dangadang anto baimbawan dangadang semanto bapanggilan Susanto namo anaknya. Di sinan kalau kok dipandang biari baganti baganti pakan nawaknya laila baut sao lainnya rajin badan idil. Odek rajin nyopa awak baut sao akar rajo ndak memilih nampokok piti laidang ape Tuan.
Onam pokok pitinyo alai dape disinan kalau kok dilie ndak guno to etong lamo ndak paralu dibilang lamo bana ho agak sajo di badan idil de inyo rajin bau sao de lai takun badan inyo keyakinan sangat penuh bana Tio ari awak bakarajo tapi semantang pun itu walaupun ala bau sao walaupun rajin badan idil iduitnya baru lape makan tuan. Oi duitnya baru alape makan ba itu kalau kok dipandang ndak paralu dibilang lamo sedang coy itu kitoli hodek juo alun adoi duit perkembangan alun juo namu balabie bakato idil bake ayu iyo kainyo ayu lastari onde dia kandung ayu dia Kocoi dia keadaan di daerah Dumai pencarian bertambah sande namu menuju Malaysia Mangabang alamo di Dumai abang ado dokumen Malaysia abang berpunyo IC merah mengapo abang di Dumai elok bertuju Malaysia kok lainyo duit kabalabi ba itu kato badaninyo O mandanga kato di suami menjawe badan diri ayu onde abang dangakan bana ke Malaysia nak bataga Di Dumai awak duit coy ko juo tinggal masih tempe kontraan ndak baa ke Malaysia tapi bau bangai ayu sekali tuan Oh tapi bao bang ayu sekali mandanga kato rupo itu disinan kalau dipandang bakato idil bake ayu onde dia kandung ayu abang iyo lamande di Susanto iyo lamande dari mantok bukan male membawa ayu dia labang pai dulu karena paspor layado untuk masuk ke Malaysia kok lah dapet dia sampai tinggal di Malaysia lah jale karajo abang barunyo ayu tibo kudian baola anak sekalian tuan Obaola anaknya ayu sekalian ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu disinan kalau kok dipandang yo jawaban badan ayu onde abang dangakan bana lain dah abang baduto jo ayu beko abang tibo di Malaysia lalu po janji bang janji abang tuan Lalu po sajo janji-janji abang nak takana janji jo ayu ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu Yonde dia kandung ayu dia picayo ayu ka abang asadape abang karajo kok la dape rumah kontraan abang pejang apui dia Hola badan la ayu
Indak to bilang do lamo bana, indak to etong lamo mendangat suami nama ngecek nak tabado sanang hati ayu. Yo kok lai bang babatu kok lai bang babana wak palape abang pangai o abang Oh awak palape abang pai di lape watinan suci sarato mukonan jani. Oh tapi bajanji badan abang kok dapet tampe kontraan japuila ayu. Oh ya susanganto oh ne abang Mandanga katonyo bantu itu jawabannya badannya iolah badannya idil tadi onde dek kandung ayu dia picayola ayu kabang. Oh abang sayang kebake ayu abang arok kebake anak abang indah ado bamandi asa kampung sajona jale. Oh abang dah ada do dia badusana harapan gadang bake ayu lah dia kan wangi. Marapan gadang nyoba ke ayu ba itu bana katoyinyo ndak para lulo dietong lamo mandak guno to bilang lamo bana maalun sajo inyo tadi yo sadang de inyo kama otaga sajo di badani dilizin la dapet di bininyo de dia kandung ayu dia selamat tinggal ayu abang duojo susanto badanana abang menuju Malaysia dia. Yo abang menuju dia Malaysia selamat tinggal kalian nombor 2 mendangar kata rupo itu nak tabado mamang hati ayu suami kabarang ke jauh. Kok tando indak bakalang lawi kok masih di negari awak juga ndak masalah desi ayu. Tapi kini bakalang lawi lape ke pulau Malaysia Yo lapenya ke pulau Malaysia nantakana di badan ayu lestari kok sempat suami nak babali akadayo badan anak akadayo badan kita. Ba itu bana katoinyo ndak paralu dietong lamo ndak guno dietong lamo bana. Yo agak di badan ninyo tadi
ala barangke badan idil menuju pelabuhan Bumai Mae. Menuju pelabuhan Bumai ala wadanyo naik becak satola naik ate becak ke pelabuhan Bumai rangantan. Ndak lamo ate do becak dayung lah sampai nyo ke pelabuhan kapal wakatu ala datang tiket kapal sudah nyoba. Indak to bilang no lamo bana la latibo di pelabuhan latarui nyo ke dalam malanyo agian paspor sekali. Yo paspor ala dicali orang nyo ado punyo esi merah la diagi izin badannya masuk. Olah tarui ke dalam kapal kini di dalam kapal gadang tuane. Oh sadang di ate kapagadang maalun saja badan idil. Nampak-nampak bantu anaknya, nampak-nampak wajah badan ayu taman muang dua. Oh di kapal gadang. Indak to bilang do bilang lamu sedang di dalam kapal gadang maalun saja badaninyo. Yo agak di badannya buyung idil. Galak anak lah nampak wajah ayu tabayang bayang oh wajah yulat bayang-bayang sedang di hati kapagadang indak tu bilang lamu bana. Tinggal sedang hati kapat to japui badan diri ayu. Sedang bamanuang jo anaknya aye matu dari badang hari
Yo ala katonyo badana yukon dak babalik la bustami badana apa kok sempat apa nak pulang-pulang kadayo badana wa yo kadayo tubuh mandi awak tinggal tempe kontraan mandi indah ado bapa mandi indah ado mandi awak ndak ado badusana harapan gadang bagi apa kini apa bajalan jangan buena makin apa nyona jalan jauh lah kamarasena badan apa awak ba itu kato inyo kok sempat lambe apa pulang yo indak to bilang lamo bana balai rajo kaulu balai di dalam lawi tinggan badan ninyo dolu buyong idil nan kita japui o tinggal nayu lestari di japui badan diri dil sadang diate kapagadang maei yo sadang di hati nyo kapagadang indak to bilang lamo ndak paralu to etong lamo naninyo sadang hati kapa ndak lamo kita bilangkan maalun kapa ke Malaysia kalarinya ndak tanggung-tanggung ndak tabado lari kapa anggaran pukul 6:30 lah masuk ke pelabuhan di Malaysia di mana masuknya sakutiko lah masuk ke pelabuhan PD ya Tuhan malam masuk ke pelabuhan PD sito masuk ke pelabuhan PD ala merapi ke pagadang penumpang lekat turun saja hota masuk badan diri dil satu lah turun dari kapal diambil paspor nanado cukui joe sinanyo tahu lanyo calieknyo di magaresin la jale manso ado daku men la boleh masuk badani Ola nyola pe kasawalia berjalan kaki sama seorang menuju sampai rel kereta saja rencananya nak naik kereta. Oh karena nyolai orang sinan punya IC merah Malaysia IC di Malaysia KTP kato badanawa. Oh kalau IC Malaysia IC ada dua corak nanti IC biru nanti IC merah tuan.
Onan cieknya air si merah di sinan kalau dipandang ala dapet tompangan badan idil setelah dapet tompangan badan inyo. Honda lamo ate kareta sedang kareta jalan juo la turun lo dari kareta la naik bas badan inyo ba itu inyo buyong idil tuan. Ba itu inyo buyong idil ndak guna to bilang lamo bana ndak paralu dietong lamo maalun sajo badan inyo. Yo sadang inyo tuma diate bas ndak lamo diate bas la turun pulonyo dari bas di malapenyo badan idil bajalan kaki sama sorang. Iyo sadang bajalan kaki juo aran ke daerah pas Sungai Bulu alanyo tuju pas sama alam tuan. Olah penagare Sungai Bulu amara kapas malam kironyo badan diri dilnyo ado rumah kontrakannya yo di belakang pas malam itu tampeknyo dahulunyo. Salamonyo tinggal di Malaysia di sinan dulu badannya tinggal yo di belakang pas malam itu punyo indua angke idil pae. Oh itu punyo indua angke idil mansonyo bujang-bujang dulu ke Malaysia manso di tahun lama juo ba itu dalam sejarahnya mangkok dape air si merah. Nyopunyo Indo angke jorang Melayu di Malaysia ba itu sejarah badan idil ndak guna to bilang lamo. Yo sampai ke rumah nanyo tuju kironyo rumah masih masihnya ado tampe idil kuncinya ambillah dibuka taruh ke dalam rumah tadi tuan. Taruh ke dalam rumah tadi awak sedang tiba di dalam rumah iduian lampu kesadonyo lampu idui kamar lanyato biarlah mau cuba dulu sebulan sama seorang kok lape di bulan aku awak japui badan dirinya ayu lestari carato anak sekalian. Kota dipasan saja ke Malaysia, kota tahu inyo dijapui anak jo bini tuan. Oh dijapui nyo anak jo bini ba itu bana kato hati co itu kato hati dil ndak guna to bilang lamo. Honda para lu to etong lamo bana dek lamo bakal lamo nabi hari samalam itu barisu idil. O bakarajo pae.
Karajo badani dila diangke nyo ado punyo lori nyo ambil lori tempe diangke nyo ado pandai bao oto nyo pandai menyupir oto karajo badani dil sawakatu tibonyo di sinan durian sadang musim bana sadang musim durian jana tuane oh siako namo diangke nyoba namo inyo buyong mandra sadang nyo mandra duduk one bang idil bana nanti bo kapan nyo sampai badan abang ba itu kato oh dia angkenyo mandanga katonyo rupo itu di sinan ninyo kamang katone dek kandung mandra dia baru tadi malam abang sampai kok lay buli abang bakal nak pinjaman lori badan abang durian sedang musim bana durian pahang sedang musim abang kamulai menggale durian biarlah lori dia abang bahu mandanga ketoco itu kalau itu nana abang tanyo ikom abang ikon tak oto oh ikom abang akon tak lori lai ko ado punyo modal konda ado abang ba modal iko modal menggale duyan bang Mai ko modal bang mangale durian elo abang mangale nyo ambil piti sekali bara piti nyo diambil nyo sebanyak ampe ribu ringgi lai kok sampai bang ampe ribu bawa lagak 5.000 ringgi bang abang karate ba itu kato badaninyo durian sadang musim bana duyan pahang sadang bajadi duyan jalebu lakalu abang madurian jalebu bang lakalu durian pahang iyo juan cak bau pitiga labi de adik menyuruh bau nyo bau 5.000 ringgi barangke sorang badaninyo alaman udu daerah pahang kapahang amam bali duyan di sinan kalau kok dipandang barangke dari pasar malam malapahang nang kanyo 7 di Maloati nak kadandam bedo kok jauh tentang itu oto bajalan taruju maalun lori sadang jalan dak lamo lori di bajalan tibo wakatu yo jangkonyo sampai ke Pahang lori dilma sampai ke Pahang nyo lori dil seto tibo lori di Pahang di sinan kalau dipandang ditanyo durian narang jua
Alanyo tanyo di badani diliko bara sekilo ketui dil buah bi bara sekilo buah si bara sekilo buah cai bara sekilo ba itu bana katoinyo manjawe toke nanado ayolado toke di sinan kalau buat cai kok dibilang ikulah peringgit 20 sen ba itu sekali katoinyo kalau buah bi bara pulo iko seringgit 30 sen kato badaninyo sesuai arago duyanyo bang Halima sesuai arago duyanyo Bali ndak guno to bilang lamu lapanu lori mabue duyan tampe manggalenyo di pasamalam di sinan tampe nambia Onyo bagi duo durian tadi separo talata dake pasamalam separo di kampung Kurinci karano lapaknyo ado di sinanyo bagi duo durian onan di daerah kampung Kurinci namang Yuana dia angkeknya kalau di daerah pasamalam itu dia angkeknya juo tumpak di badan diri dil cuman membali nyonyo kaladang membali durian pakai lori sadang idilnya tagak-tagak dake kampung Kurinci tampe ade angkeknya pak nama jua durian batanyo orang kamambali ado lacino 2 orang mambali durian kadiknya buah bi barasa ko 1 kilo mandanga kato bantu itu menjawe badan diri dil honde toke dangakan bana de bos dangakan bana kalau nyo buah binyo nanitanyo 1 kilo indak mahabana 5 ringgit 30 sen tuan 5 ringgit 30 sen mandanga katoco itu menjawi orang namago boleh kali 5 ringgit saja saya ambil 10 kilo ba itu kato badaninyo mandanga ambil 10 kilo menjawi idil lambek-lambek boleh kato badan idilnya timbang duyan sekali tuan onyo timbang duyan sekali dek duyan ala ditimbang selesai durian ditimbangnya di sinan kalau kau dilihat cino barang ke lana nyolai indak dibilang dola mo bana indak lamo manggali durian karena lapaknya ado duo abila durian sekali itu buat cainyo abiju, buat binyo abiju, sagalo duyan nanyo bao, kok kabalabi ndak bara balabi, kok tinggal ndak lo bara tinggal.
Baitu kalau kok dipandang dak guna to bilang lamo bana dak paralu to etong lamo. Di sinan kalau dibandang babaliknya ke daerah pas malam katampe adiknya tadi nan modal tantu kadi kembalian untungnya sajo kadi ambil tuan. Bakato adik angkeknya tadi one kakak dengan mana kau boleh kandak badan ambonan modal jo untung jadi etong barisuk saja kita etong to etong sekali seminggu modalkan jale di badan kakak sebanyak 5.000 ringgi. Ho manggale kita kak tarui manarui mandang kato bantu itu laksana ngati badan idil tuan. Laksana ngati badan idil di sinan kalau kok dipandang dak paralu to etong lamu. Yo tumpak di badan diri dilinyo manggale tarui juo manggale durian pakai lori yo kaladang ola bali durian Oyo kaladang bale durian tio hari sabantu itu adiknya tukang juan. Oyo kaladang tukang bali nak tanggung sana ngati. Oh abi hari nyoba ganti hari seminggu sesudah itu untung durian kadietong. Oh modal dahulu 5.000 kini menjadi 20 apa Oke ini menjadi 20.000 ringgit lah nyocalian di badani di londe adik dengan bana baruntung kita 5 balik di siko mamo kita bagi hodek baruntung 5 balik 1.000 ringgit agak di badan dirinya orang tua do tagak watigo nyobagi 5.000 sorang bagaji 5.000 sorang bakat tu adik nambah 2 kok gaji ala dah 5.000 ambil 1.000 untuk udah naniko 1.000 pulo yo adik angkeknya tukang lagi udah mendaki pekaladang udah payah membawa lori dai. Udah payah dah membawa lori, itu kata badaninyo di sinan kalau kok dipandang. Yo ndak guna to bilang lamo bana mandanga kato adik batsana ngati ola badan si delay.
Obasanang hati badani dilba itu kalau kok depalang Ondak guno to bilang lamo biari baganti hari usah tatap bali dore Usah tatap bali durian ninyo mabalik ke jalebu musin jalebu balik ke jalebu musin duyan pahang nyopai ke pahang mabali buah durian biya buah biya buah cayasa durian di Bali nyapa asa durian nyo di Bali nyoba itu bana buyong idila biari baganti hari anggaran ado 2 bulan nyo menatap di Malaysia di sinan kalau dipandang kalau nyo idil di Malaysia jangan kan untuk 2 bulan sampai mati boleh di sinan nyo punyo aesi merah Tuhan Aesi kata orang Malaysia KTP kata orang awak nyopunyo aesi merah diate aesi merah ada pulo aesi biru ba itu kalau nambiaso sadang inyolai bau sao balam taranggo ate tanggo manyang taurai ate pintu salam ta'azim badan kita alias sakete tentang itu walau dia alias sinanju tinggal nidil sadang di tanah Melayu Malaysia tojapui bangga dan diri ayu Tuhan Oto japui ayu di daerah Dumai awak tinggal jo anak bantu itu anak sadang bau muado anggaran 6 tahun menangi juoinyo di rumah Olamo bana abang babalik lambe bana abang menjapui kota babalik nak badan apa kabaan nasib badani buyonai ba itu kato badanayu Tuhan Oba itu kato badanayu indak to bilang lamo sadang coy itu ayu kita bilang sedang tekana di suami lah 2 bulan di tanah Melayu Malaysia Onda ada bakirim-kirim ndak ada kabar jo barito alun jo tibo pe manjapui Tuhan alun yo ado manjapui ba itu kato badanayu sadang coy itu di rumahnya kok biaya nan ditinggan biaya bampie kabi baralamo pitina nado kalau bau sao ndak bisa bara banyaknya bisa jo
di sinan kalau kok dili sadang coy itu badan ayu duduk menangi jo anaknya yo dia hati olah rumah kontraan Lamo bana abang babalik lambe bana abang berkirim piti watama bijuo yo sadang coy itu badan ayu tinggal ayu di daerah Dumai duo jo anak badaninyo sadang tinggal tempe kontraan di Japui Idil di Malaysia oh Tuhan oh Japui Idil di Malaysia indak to etong lamo ndak perlu dibilang lamo bana da inyo lai bausa karajo indak waranti salamo munsin durian tetap manggale oh badan lain de awak sadang menggale juo sedang membali durian nyok ke daerah Julebu lamun sin durian Julebu ado toke nyok sekutiko diago durian banyak buah biala diagonyo buat cai ala juo buat cai bara sekilo seringgit 20 sen buah bi bara sekilo 2 ringgit 30 sen obat itu kalau dipandang harga cocok sekutiko nyomueknya durian kalori lah masuk lori durian banyak pak malah masuk duriannya amanyo tumanyo nambahnya latibo di dalam lori maalun sajo badan idil kogak pagaraju nyo kaban kabake toke lo punya amoy banyak cantik ba itu kato idil aja wak pancinonyo nam rumah mampunyo durian yo toke nampunyo tadi lo indon banyak cakap tara boleh ba itu kato badaninyo bagalak-galak di Jalebu oh Tuhan mabagalak-galaknya di Jalebu selesai piti dibayarnya bara balinyo tak nang kurang barangke badan diri dil satu barangkenya badan diri lalanyo naik ate lori kontak tabeong masih ni duit gas ditakan nyo gas tatakan kompleng lanyo rese
kompleng tarese andal masuk komplengnya papa lala jalan noto tagadi malala jalan yo oto tadi sedang oto bajalan yo ndak lama kita bilang kan dek kampung Kurinci sangat jauh ke kampung Kurinci antan dulu nyo antan durian ke kampung Kurinci dari Jelebu ke kampung Kurinci marah oto nak nyolai sadang lori bajalan yo inyo basiwe alui yo inyo basiwe alui ndak dibilang lamo bana dek lamo bakal lamuan panek dek lamo to jalan lah sampai ke kampung Kurinci ditampik meja juadu yang setelah tibonyo ditampik mejanya jua durian diturunkan durian sekali setelah turun durian banyak mak disusun sekali durian anado biar buat cai biar buat biba itu kalau nam biasa yo durian tersusun sekutika orang membali lah datang pulau tuane oh satu datang orang membali nak membali buah binyo ke 6 kilo barat toke durian sekilo mandanga katonyo waktu itu jawaban raman jua 6 ringgit 20 sen 6 ringgitnya 20 sen ba itu kata badaninyo dek mandanga kata coy itu kata orang membali bolehkan 6 ringgit saja ba itu kata badaninyo dek lahir rasa beruntung baju aduyan sekalinya ambil sebanyak 6 kilo Manyo ambil sebanyak 6 kilo baru bakatonyo badani dilonde dik kanduang dangabana kok selamat dik duyan sekali kini mungkin udah besok indak kate do membali durian yo karano durian dik lagak langang juo ndak adonan elok do buah di hati serahat awak gak seminggu mungkin udah ke daerah Dumai udah japui unika Dumai dia kan wangi mau dapai menjapui uni dulu ke daerah Dumai mendanga kato itu nak tanggung sanang hati diangkitnya ranca mada ranca japui uni ke Dumai padoda makan di lapau ba itu sekali kato diangkit
ndak tanggung sanang doa tiada mandang kakak nyokama kakak dumai manjapui rang rumah jo anaknya indak tabado sanang hati disinan bakato la badani dil udah bao do ludu yang nambalabi nanado dia telori udantan kapasa malam dia udantan kapasa malam lanyuantan kapasa malam di pasa malam sungai bulu ba itu kalau dipandangi ndak lama lori di bajalan latibo di pasa malam dake daerah sungai bulu Anak guna to bilang lama maalun saja badaninya durian sudah babongkar lori talata di sampingnya lori talata di sampingnya itu kalau dipandang orang mulai menjuaduh oh ya oh indak to bilang doa lama bananggaran pukul 2 balik termasuk ke pukul 1 yo duya labi kesadonyo yo dilapak nan 2 buah laba kumpuinyo di rumah baru dietong modal gale baru dietong untungnya sekalian bekato adik nambah 2 onde kakak dengan bana kami biarlah indak diagi-agi sajo balanjo sehari-hari baola piti kakak ke daerah dumai ko iyo kakak menjapui unika Oba itu elo adik angketnya orang Melayu Malaysia ba itu kalau kau dipandang mencari elo adik angket di kakaknya indak lo telulu onde dengan kalian nambah 2 ndak boleh do dia sabantu itu bagi kau dah lain pulau bagi kau ni lain pulau 100 anak badan kakak kok batalo itarui tarang kalau nya untuk kemanggale nan untung tetap sama dibagi mandang kata rupo itu nyo ambil piti dia angke nambah 2 sudah nyo ambil nyo bakirim agian kana jo bini kakak
Agian kana jo bini kakak iyo kau untuk balanjo di jalan ndak dapet lai dil membantah ndak dapet inyo manula yo tapaso piti ditarimo arinyo ado pukul 2 maningka ke pukul 3 lapainyo ke pelabuhan yo ke pelabuhan daerah Pidi tuan. O kapalabuan nyo daerah Pidi lanai oto badanio lanai bas kanamo nyo kok lape dari naik bas lanai kereta api lape naik kereta api tentu tarui kepalabuan Pidi. O sato tibo di palabuan Pidi pasporado siado lama sua inyo sakutiko la diagian kamagaresen dicali paspor nanado dicali si merah la dicok paspor tu tadi la boleh masuk ke Indonesia. Ba itu kalau nambiaso satu la naik ate kapa panumpang naik kasadonyo latarui kapa bajangalan tuan. Olah tarui kapa bajalan indak to bilang-bilang lamu disiko kalau dipandangi yo sadang diate kapa gadang baganggang kapa dianggarnyo ala bajalan kapa gadang maalung kapa nyonan gadang sadangnya barangke dari Malaysia. Yo menuju pelabuhan Dumai artinya jangan dipasusah kandak diawak mae. Olah lai tak capai. Ondak guna toetong lamo maalun saja badaninyo. Ondak lamo diate kapa sedang diate kapa gadang nak tanggung kancang lari kapa menuju pelabuhan Dumai. O tando lari kapa kancang nombak copucu di loncan coku ciang bala pesanyo bak balui di gati kue bantu sarasa kota baru. Ojo kasih bungka kadatang bantu lang kisau lari kapa banda babanda silawitan jajak la sosua kapa. Adang mae.
Oh jajala susu kapagadang dak lamo kapa di Valari rampie ketibo di pelabuhan di daerah Dumai Menandohan rampie ke katibo babuni sarine kapasuit kato buni sarine itu tandonyo ketibo di pelabuhan. Hola sana ngati penumpang banyak. O satu marape kapakanggarnyo penumpang turun nak nyolai tuan. O penumpang turun nak nyolai, deklah turun penumpang kapal. Naninyo idelah turun pulau, satolah turun dari kapal. Paspor agian kamagaresen, dicok paspor timba balik. Pos parala sudah dicok, inyo keluar nak nyolai. Satolah tibonyo di luar diambil becak sekalian taruh ke simpang lampu merah tuan. O taruh ke simpangnya lampu merah satonyo radang ate beca nak lama tiba di simpang lampu merah nampak sekali rumah badaninyo baranti sekali badani dil. O satolah turun dari beca ala dibayilah ongkos beca idil bajalan nak nyolai nyotarui nyoka rumah satu tibo di labu rumah. O baco assalamualaikum menjawab sekali badan ayu alaikum salam kato ayu. Mencari ayu kalabu rumah kiro suami nambah balik mengece ayu kana one nak kandung anak ibu ikonyo apa nala balik na Oi ko apa na ala balik tadanga di anak dalam bilik tadanga apa ala balik bakajanyo anak keluar bagayui anak kapanyo mencari anak labadukung sanang hatinyo badan ayu. O satu tibo suami ate rumah la duduk ate kurisinya buean kopi sekali diayu minum lah bange. O aye nang koyo bange minum lah dulu badan abang ba itu kato badaninyo indak to bilang lamo bana lanyo minum aye didil baru mangece badan ayu tuan. Onde abang dengan bana kamandi dulu bang abang kini atau nyolapa badan abang kok lapa nasi bang alunado bali sajo nasi kalapo mendanga kato dari ayu. Onde ayu ibu susanto biala indak nasi babali abang nulapa le kato idil abang nyo baru sudah makan dia. Oh abangnya baru sudah makan di sinan kalau kok dipandang dek mandang suami sudah makan barunya ayu kama masak. Mulai batana badan ayu satu mulai ayu batana kalau nyo ayu kama masak nyo pasang sikile sanjo sekali tewi apinya lemasak nasi badan ayu. Dua kali tewi apinya lemasak sambal badaninyo cukui katigo labat sanduk pasanduk kanado banamo kok lintang samo lintangnya kok luju samo lujunyo di tangawan bara jompo tapi samui bayiriang. Deklah sudah nasi basanduk latah anate meja makan menunggu suami sajolah ngapa tuan.
O menunggu suami saja kakalapa kok lalapa suami awak boleh nak badan sama makan tumpak di anak badan inyo anak sangat tamanjo bana ndak anak saja nan tamanjo ojo ayu tamanjo pulo lamo bana bang abang babalik larindu sangat yo bang badan ayu bang Olah rindu sangat bang badan ayu mandang kata rupo itu onde dek kandung ayu abang dengan bana elo balo lamo badan abang baru 6 bulan baru di Malaysia kata ayu lalamu ala kata sampai serupo itu Oh kata abang indak nalamo jangan salamo 6 bulan saminggu ayu nak talok jauh do bang dari abang yo bang Ndak talok lamo jauh dari abang mandang kata rupo itu menjawek badan diri di lain ndak mengecek dake abang sajo kok di belakang abang lain lo contohnya banyak lo nampak nenelok pada abang Ba itu kata badan idil mandang kata rupo itu onde abang dangakan abana jana abang mengecek rupo itu Ndak boleh do bangsa bantu itu kalau nambah dan diri ayu tulus sayang bang kabake abang tuan Kini ayu bertanya bake abang kapai juo balik ko abang ke Malaysia kata sampai dil menjawe rencana dia badan diri abang iyo kapai abang balik paling lama di daerah Dumai paling lama gak 2 minggu barangke abang babalik Mandang kata rupo itu jawaban dari ayu kok pai kini ayu nak katinggal kamap abang ayu manurui ndak talok tinggal abang Oh lalamo Ndak talok tinggal do bang lamo ndak talok sebantu itu sekian lama bertinggal anak main bawa abang juo ndak ambo sajo nantakan abang jo anak-anak lama imbau membuat pusing badan ayu abang Oh mandang kata rupo itu sinan menjawe badan idil Ko iyo dia nak samo payah bang indak lo kamalarang samo barangke Oh badan ne ayu
Ado bana dia nana bang takui anam bedonyo ayu pai jo abang samo barangke ke daerah Malaysia dia tanah Melayu banyak toke gaga banyak bujangan elo oh ayu rancak sabantu iko na bedo berpisah badan awak barali kasih sayang ayu memandang katonyo dari suami yola dari buyong idilonde abang dengan bana tiada lain dari hatiku selain daripada abang. Ba itu sekali Pak Ketua Ayu picayolah bang badan abang indah barali kasih sayang bang main dak kabarali do bang kasih sayang abang jangan mengecek bantu itu lo ndak jangan pengan abang dan lain-lain lo percayalah bang sanyawa abang kan dong badan nak kepanjang laki ayu do nak percaya abang balala dah do ayu tertulis sayang ke abang maba itu sekali Ketua Ayu menang kato ayu balaka galak badani dilma mabalaka galak badani dilyona nari sari tu hari batama patang duo malam nyonyo samalam tua lanyo tidur sarumanya masa kalau lalok pak hari siang tando-tandonyo hari kasiang bapico murayate kayu bakuku ayam dalam kandang dak siang hari dek murai mandak siang hari de ayam tandonyo hari kakak siang badarum darum bunitam yang rang balari tasingkok bentuknya ambu nampi katabi matoari yo nam pagi sepagi tu segalo barang ate rumah lanyo juanyo di sidil lanyo jua pekake rumah walaupun pinggan jo pariwa na nyobao bajunya untuk kadipakai na nyobao bajunya nanado ba itu dalam sejarahnya selesai pak baju pekake rumah cuman baju masuk kata selo-elok ba itu kalau dilihat paspor anaknya alado, paspor bininya ado pulo de inyo idil punyo si merah bisa tanggung jawabnya bini jo anak bisa nyo tanggung jawab inyo ba itu kalau nambiaso barangke dari daerah Dumai palabuhan nangkanyo tuju langsung nyo naik ATK apa menuju daerah Malaysia Oh menuju daerah Malaysia sedang diate kapaperi
Tiga jo anaknya nan cie badan Sidil nan cie Ayu Lestari nan cie badan Susanto ba itu kalau kok dipandang sadang dia te kapagadang bagalak-galak ketiganya sanang hati ndak tawado di malu hati nak kesanang laba kumpul tiga bara anak olah bakumpulnya tiga baranak di sinan kalau dipandang dak guna toetong lamo maalun saja badaninyo sadang di ate kapaperi maalun ninyo kota di dek lamo bakal lamuan panek dek lamo bakal lamuan anggaran setengah 8 lah masuk kapal abuan Malaysia di masuknya sekutiko lati boynya di Malaka ba itu kalau kok dipandang kapa marape kanggarnya Tuhan o kapa marape kanggarnya di sinen kalau kok dipandang la turuninyo dari kapal la tarui katampe magaresen diagian paspor nak nyolai carato aesi sekalian diagi kabai ko anaknya diagi kabai ko bininyo di sinan sawakatku itu magaresen tahu sekali la dicok paspor sakutiko la boleh masuk ke namanya la taruh jalan batigo Tuhan la taruhnya jalan batigo nak guna to bilang melamo bana maalun saja badaninyo sadang bajalan nyobati nak paralu dietong lamu di sinan kalau kok dipandang satolah keluar dari pelabuhan lah naik kereta api satu naik kereta api kereta mulai barangke lape dari kereta api kok lah turun dari kereta api lah naik bas badaninyo kalau lah naik ate bas menuju daerah Sungai Buloh Tuhan ndak lama dah kita bilangkan dek lama nyoto bajalan turun di pasko badaninyo ba itu kalau kok dilihat satu lah turunnya nambah 3 anak babimbiang yo bangkusan kain basandang yo bajalan kaki sakutiko taruh ke belakang pas malam Tuhan taruh ke belakangnya pas malam di sinan kalau kok dilihat ndak guna to bilang lamo nak paralu dia tong lamo lah sampainya ke tampeknya kunci rumah sudah dibuka lah naik kate rumah sarato anak yo bininyo duduk batigo ate rumah Pak
Onan malamnya semalam itu alalat tidur serumahnya. Oh barisuknya oleh kalau dipandang. Yo kalau nambah dan diri dil naninyo tetap bau sao. Oh kalau nan badan diri ayu tinggal di rumah yo anaknya tuane. Oh tinggal di rumahnya aja anaknya di sinan kalau kau dipandang ndak guna to etong lamo banana nidil tetap bakar aja tapi malang tiba didil durian musimnya ala ndak ada musim durian lain tentu dicari karajo lain karajo sekutiko karajo badaninyo karajo kontre sekutiko karajo kontre ketoran sinan karajo bangunan kece awa olah mulainya karajo sadang karajo bangunan bantu itu. Oh inyo tu tatap bakarajo mencari bakat sehari-hari kau untuk bini Joananya maka untuk bininya aja anaknya di sinan kalau kok dipandang tak guna to etong lamo agak saja lepak di badaninyo dalam karajo bantu itu biarinyo baganti hari biarinyo baganti pakan sepakan jo 2 pakan nabi pakan baganti bulan sebulan jo 2 bulan. Karajo indak lo ado dapet lai di sinan bakato badan idil lama lang mayu tibo di awak karajo bana indak ado di makarajo bana nyolayanan tak ada kamangaju oleh ko badan awak biaya disiko sangat gadang tapi semantang poba itu pitina lamo masih ada mapiti mangale dulu masih ada tersimpan untung ada piti tersimpan kotak joa biaya duit kotak joa anak balanjo ba itu nasib badan dilma Medisinannya kalau kok dipandang baru bakato badan ayu onde abang nangakan bana wakat tua bang bang lundape bakarajo karano anak watambah gadang karano anak lecadi malah bisa masuk sekolah anak lah dalam bang basikola kini dangan lah de abang dia lamo bang bakarajo pulo bakarajo lo badan ayu dicalik padusi orangnya namanya atau inyo bang bakarajo kini biayu karajo pulo menang kato rupo itu karajo adik badan diri ayu dek kalau itu nang kabang tanyo ado kawan ambo mage kababang katonyo kilang nan di sungai bulu tu di belakang nan jauh itu menarimu anggota karajo itu kilangnya kilang kursi mamale kursi jola mangari bangei dia
lawak bang masuk lo karajo kilang kok bagaji beko kat 30 ringgit atau 40 ringgit 70 ringgit kan dapat biaya duit teh bang ba itu sekali kato ayu memandang kato ayu tapi bajanji ayu jobang ayu batu-batu bekarajo jangan pengana kena lain toke sinon kagak mah di ado toke dari Thailand ado toke orang Siko ado toke dari Singapura ado juo tokenyo dari Brunei bekota salu iman ayu bapisa kasih sayang awak di mabapisa beko kasih sayang awak mandanga kato rupo itu jawaban dari ayu onde abang dangakan bana picayo lah bangai badan abang dan ayu nak keberutur-utur bang nak kawali-ali sayang ayu sesuai janji dari dumai tiada nan lain daripada abang ba itu sekali kato ayu mandang kato dari ayu sanang hatinya buyang idil Otara sanang dalam hati kalau iyo dia sabantu itu kona iyo karajo kilang abang indak lo kamanaga ba itu kato badaninyo mulai di hari kabari suak karajo kilang badan ayu iyo jo kawan semoga dalamnya ayunya bakarajo awak jale karajo kilang memalek kursi jo lamari yo sadang karajo bantu itu awak banyak semua karajo awak dalam karajo kilang Oh sadang karajonya rupo itu abiari baganti hari abiarinya baganti pakan sepakan jodoh pakan lasa bulan karajo kilang lasa bulan nyo karajo kilang sadang nyo dalam bakarajo ndak guno to bilang lamo o tibo bulanan kebulanan gaji ala manarimo o tumpak di badan diri ayu alun lamo nyo karajo gaji ayu naik sakang alima magaji ayunyo naik sekali naik gajinya pada kawan yang banyak tekaju kawan memandangi awak lalamu bakarajo ndak ada gaji naik ajumnya barunya bakarajo baru karajo ayunanko dapet gajinya naik ala alemu apa nanyo pakai
Malemu apola ko ananyo pakai ba itu kato kawan-kawan lah resuk dasi kawan na banyak lah mulai dangki jokianan di sinan pak kalau dipandang biari baganti biari baganti pakan no sapakan jodoh pakan doarinyo sakutiko Madoarinyo sekutiko bakato sekali badan toke onde ayu dangakan bana datang dulu ke meja ruangan ambo itu kato toke tadi dek toke bana nama imbau lah datang badan diri ayu yo akava toke kato ayu kato sampai toke lama ngecek tumpak di badan diri ayu beko lumbulie pulang capek lembur sampai pukul 2 balik barisuk bulie pere karajo karano wakatu sasawana di Makarano nyo wakatu sasak wanayu mamalik kursi sangat santiang ayu kerajo sangat baik tara calek tara boleh ba itu kato badan ninyo baik sekali bakarajo mamandang kato rupo itu di sinan kalau kok dipandang jadi toke kato badan ayu kok lembur sampai pukul 2 balik jadi sampai jam 1 jadi yuk Coy itu kato badan ayu ala lasanang hati ayu Yo ala lasanang yo hati ayu di sinan kalau dilihat hari bertambah petang juo petang bajawe dengan sanyo Masanjonyo kalau dilihat kawan-kawan sama karajo lainnya babalik pulang nambahnya ala babalik tinggal ayu sendirian Matinggal ayu pak sendirian tinggal lainnya sama seorang hariado pak pukul 7 meningkat pukul 8 menjawe pukul 9 lanyo panggil lo ditoke balik satu terpanggil badan ayu akabayu mama toke kato ayu cuy itu sekali kato inyo Onde ayu dangakan bana baranti karajo dolu toke Singapura ladang atang di Mabaranti layu dulu bakarajo malaga layu elo-elo ganti baju kerajo tulap lah badan diri ayu toke Singapura lah datang nang kamambali nyo alat awak nang kamambali lah mari kurisi elo-elo lah malaya ninyo elo-elo lah joinyo kamangece bulie nak laku meja banyak di Mamandang kato bantu itu lasana ngati badan ayu kalau ba itu ketotoke jadi matoke keto ayunyo ganti baju karajo mulai malaga badan ayu kalau nyo ayu kamalaga ala hurabila nang katau salah sela ganti pakaian malah duduk ayu di kursi menunggu toke di Singapura Pak
Mama nunggu tokenyo dari Singapura di sinan kalau kok dipandang ndak paralu to etong lamu. Inyo tu sadang duduk juhut sadang nyoduduk di kurisi lah datang toke di singa. Purpae Setelah tiba toke dari Singapura lanyo duduk di kurisi satu duduk dekat kurisi tangan tampai atas meja. Oh mengece ayu sekali oh toke dangakan banaka minum ako badan toke minum susu nilo atau TS atau nyotumanyo aye suam. Mandanga katorupo itu ambo agiela nilo sangajo die. Oh ala inyo minum susu nilo alata-lata di hadapan minum toke ayenangko sudah minum baru mengece. Ndak tabado sanang do dalam hati alanyo minum aye di toke setonyo minum aye tadi. Oh mencalik toke Singapura mencalik kayu lestari tersirok darah di dado iman di dalam di baenyo mae. Mati yo jantung pak nanyo gunting mbak itu kalau kok dipandang mencalik gaya badan ayu. Di sinan kalau kok dilihat ndak guno to etong lamo agak sajo di badan inyo sadang inyo sabantu itu. Yo kurisi ala diagonyo termasuk remari yo meja-meja wa itu sekali toke Singapura. Arago cocok kasadonyo tapi syaratnyo adocie amananinyo ayu harus mantanyo kepala buan mbak itu bana katotoke mandanga katorupo itu sanang hatinyo badana ayu mae. Masana ngatinyo badan ayu bakat totoke di Singapura dangakan banala di ayu kok dapet kandak badan ambo karano besu hari minggu kok dapet awak jalan-jalan makan-makan awak keluar. Selesai beko makan-makan baru diambil meja kurisi dinaikan kate oto. Bau katampe kilang ambo ba itu kato toke tagadi mae. Maba itu kato toke tadi mandanga kato rupo itu memanjawe badan diri ayu onde dangan lah ditoke. Kok jo awak ke jalan-jalan lain ndak malu badan toke jalan bagandang dengan awak toke